¿De quién hablas? Uno que iba con nosotros en la escuela. ¿Quién era o cómo se llamaba? Pues no sé, ni me acuerdo. ¿Entonces cómo sabes que aquí vivía? Porque mi mamá me dijo, por eso fue hace años. Me dijo que iba a la escuela conmigo, o sea, con nosotros. ¡Órale! ¿Y de qué murió? No sé, alguien sabe. ¿Y tú, Angelo? ¿Qué tal si entramos? Ay, no sé, ¿y si alguien nos ve? Anímense, además. Pues vámonos. Vamos, no tenemos nada que hacer, va a ser una gran aventura, vengan. Ángelo. Ángelo, ¿estás bien? Sí, sí. Sí, no pasa nada. ¡Apúrense! ¿Escucharon eso? ¿De qué hablas? ¡Eso! ¡Ahí está otra vez! ¡La risa! Yo no escuché nada. ¿Alguien escuchó? ¡Ahí está otra vez! ¡Me está llamando! ¡Alba! ¿A dónde vas? ¡Talia! ¿Eres tú? ¡Talia! ¡Talia! ¡Ven a jugar conmigo! ¡Ven a jugar conmigo! ¡Talia! ¿Eres tú? ¡Alba, sal de donde estés! ¡Esto no es un juego! ¡Alba está ahí! ¡Alba está ahí! ¡Conmigo! ¿Quién dijo eso? ¡Ángelo! ¡Ven a jugar! Ven a jugar conmigo. ¿Cuál es mi nombre?
soy yo. ¿Dónde están Alba y Jorge? Pues... los dejé cuando te perdiste. Pero, ¿estás bien? ¿Qué te pasó? Una voz conocida me llamaba. Y de repente estaba aquí. Pero David, vi su sombra y me habló. ¿Y qué te dijo? Primero quería jugar conmigo. Después se enojó porque yo no la reconocía. Me asusté mucho y me escondí aquí. Ya me quiero ir. ¡Déjala tranquila! ¡Mis amigos no tienen la culpa! Ángelo, ven a jugar conmigo. ¿Qué es lo que quieres? Solo quiero divertirme contigo. Por favor, no le hagas daño a mis amigos. Ellos no tienen la culpa. Toda la culpa fue mía. Perdóname. ¿Por qué ya no regresaste a jugar conmigo? Debí caer. Estabas en la maceta. Estábamos jugando. Te encontré y te caíste del balcón. Pero no fue mi intención. Perdón. Nadie quiere jugar conmigo. ¿Por qué nadie me recuerda? Sebastián. Se llama Sebastián. Yo no quiero divertirme contigo. Solo no me. Yo no quiero.